Mako samaso dulunyo, samaso di Minangkabau kan, wakatu bundo kanduang pindah dari Payakumbuah ka Lunang. Ya. Jadi turun dari rumah gadang tu justru naiak ka barak. Oh, bundo kanduang. Ah, ya. Pai ka palabuahan justru naiak ka barak. Manga pai ka palabuahan tu? Ah, nyo ka pindah dari wakatu tu dikaja Portugis kan. Oh. Pindah dari? Dari Payakumbuah ka Lunang. Ka Lunang Silaut. Oh, kok ka Lunang tu? Ah, iyo tu rumah mande kan, rumah Mande Rupiah kan ado di Lunang. Oh, iyo. Oh, berarti itu asal usul Mande Rupiah. Ah, itu. Nah, jadi di itulah sarunai ko. Mangko tajadi ya, pararaksan tadi kan. Oh. Ah. Bundo kanduang tadi. Ah, iyo, bundo kanduang tadi, ah, jiko lah diarak. Samasa bagandang basirunai. Oh. Ah, itu. Masa Portugis mangko. Ah, iyo, samaso itu. Itu kerajaan di Indopuro tu, ya? Ah, iyo tu, kerajaan Indopuro, ya. Nah, jadi samaso itulah sarunai ko ado, ya. Nah, jadi berkembanglah sampai kini ko kan. Jadi alat musik. Alat musik jadi Minangkabau jadi kan. Tradisional. Ya, tradisional jadi. Nah, dia awalnya membuat itu apa sih tu alat-alatnya dulu gitu? Oh, alat-alatnyo kalau mambuek sarunai ko kan, jadi alatnyo kayu pulai. Kayu pulai. Iya. Harus kayu itu. Ah, harus kayu pulai itu. Karena kayu pulai itu nyo digiriak tu lunak. Oh, gitu. Ya, jadi kalau mambueknyo tu, wakatu basah-basah kini ko, wakatu kariang ndak boleh doh. Pas diambiak tu dibuek. Ah, langsung dibuek sakali. Ah, itu. Jadi, iyo mambuek tu, inyo tu ciek katopong tu ajo, paling kalau lai butu-butu itu mambuek ajo, 2 hari siap. 2 hari siap. Ya. Tapi maaluih-aluih sampai terakhirnyo sok, sampai 3 hari. Ah, setelah tu baru mambuek batangnyo tu dicari talang tadi. Nah, jadi talang tu dibuek batangnyo untuak sarunai kan. Jadi batang tu sarunai dilobang ampek lobangnyo. Nah, sudah tu pupuiknyo tu sarunai tu dari talang juo. Oh, bedanyo apo, Tuangku? Ah, bedanyo samo ajo, bedanyo cuma nyo awak diracik pupuik tadi, pupuiknyo tadi. Oh. Nah, dibuek pakai lidah. Pakai lidah. Iyo. Nah, jadi itu sudah tu baru timpuruangnyo ko, karambia ijau, karambia merah nan ketek tu kan, oh, karambia amponyo tu kan. Oh, amponyo tu. Iyo. Inyo kan ndak baisi di dalamnyo tu dah, kosong di dalam kan. Nah, tu dibarasiahan tu, Pak. Jadi, sudah tu dibuek aponyo, diolah dek awak, dia macam talang ko, talang ko tadi. Oh, diukiah ko? Iyo. Nah, sudah tu dibuek lo untuak di ateh. Mambuek dari talang juo lai. Ah, timpuruang juo lai ikonyo. Itu fungsi di ateh tu ado makna itu? Ah, iko ko fungsinyo tu panahan awak untuak baambuih. Oh. Ko mangambuang tu kan? Oh, iyo. Ah, tu. Ah, itu. Itu fungsi yang di ateh tu, ya? Ya, ya, itu fungsi di ateh tu. Talang tu yang di ateh tu gunonyo tu? Ah, ko untuak paambuih pupuik tadi di dalam. Oh. Pupuiknyo kan dalam ko, dalam karambia ko, ko. Nah, jadi di siko diambuih. Itu dari talang tu, nah? Ah, yo, dari talang yo. Yang di bawahnyo tu yang tadi tu, apo? Ah, yang di bawah ko katopong ko, mande olah ko, ko nyo. Yang kayu apo? Yo, kayu pulai tadi. Oh. Kalau ko kayu pulai, ko talang, ko timpuruang. Timpuruang kayu, karambia ampo tu. Oh, iyo. Ah, ko nyo. Itu yang di ateh, Ah, nan di ateh talang juo lai. Talang, tu karambia. Ya, ya, timpuruang juo lai mah. Timpuruang, timpuruang, talang, baru yang kayu sendiri. Ah, baru pulai di bawahnyo. Ini pulai di katopongnyo. Warnanyo mempengaruhi ndak ke maknanyo tu buliah sembarang warna tu? Buliah sembarang warna ajo, buliah ajo dek awak. Pokoknyo, katuju ragi dek awak lah. Nah, gunonyo ko biasonyo digunakan untuk acara? Ah, acaranyo pagunonyo iko ko acara urang baralek, baralek nikah, atau ulang-ulang tahun tu, atau ado undang-undang dari dia kan. Pokoknyo lah undangan lah. Tamu tibo. Tamu tibo, pananti tamu ajo ko yo. Sunek raso kan ko? Iyo, sunek raso, alek nikah, iko lah. Tu untuk mairiang talempong. Iyo, mairiang talempong yo. Selain itu ado gunonyo tu itu sajo? Ndak ado, itu sajo gunonyo lai. Ado sejarah musik ko atau emang lah muncul sajo gitu, Pak? Ado sejarahnyo ndak iko ko gitu? Iko sejarahnyo ko? Muncul sejarah ko kan samaso dulunyo kan dari serunainyo, dari koyo, tapi dari daun karambi pupuiknyo. Nah, jadi kalau angku kini ko angku tuka. Kalau mambuek jo angku di jo daun karambi tu agak sulik. Payah mambuek. Bakabek lah jo banang tu. Ha. Itu angku ganti ko? Ha, jadi dia ganti, dia angku ganti, angku buek di talang. Oh, tapi samo nak angku nak ado. Nah, samo, tak ado, samo. Nah, lubang tu angku bako ampek. Ah, mangko ampek lubangnyo tadi. Ya. Kalau nyo lubang ampek ko kan, apo nada lagu, Wak? Do, re, mi, fa. Ya. Sol, la, si, do. Oh, gitu. Jadi baliak, turun ka bawah baliak. Oh, baliak. Ya. Nah, harus buek apo ya? Nah. Yang di bawahnyo tu, Ngku, emang harus model itu modelnyo atau buliah sembarang kan? Iko? Iyo, yang apo tadi? Iko ko ndak iyo ciko modelnyo. Kalau panjang lo ndak lo sasuai jo nada tadi ko. Ya. Nyo sulik yo mambuek ko mah. Dibuek lubangnyo ko, ndak sasuai jo katopong ko. Ndak jadi deh. Kalau ampun panjang nah ko, malanguah nah bunyi. Kalau ampun pendek nah, masih nah lah bunyi. Ha, tu. Harus pas, angku panjang. Harus pas, ya. Nah, tu. Jadi, nan karambi ko bitu lo, ndak paralu gadang lo. Sadang elok gadang, gadang ko. Ko sadang elok gadang ko. Angku na, ha? Kiro-kiro panjang itu, Angku? Ko paling-paling bara sekitar 10 senti labiah lah. Ah, malah angku lah manjua lo ko mah sabananyo ko. Oh. Bara tu, Angku, jua? Kalau urang bali 500 angku jua ciek. Oh, 500. Ya. Ah, kasi laut lah pubah lah pe kalau duo. Tu urang yang biaso bali tu, Angku, untuak sanggar gitu, Angku? Iyo, untuak sanggar, iyo. 500, Angku, jo soalnyo maukia tu nan payah, nah. Ah, nyo maukia ko macam ko, mambuek ko. Ah, tu nan sulik. Payah mambueknyo. Kalau ndak alang-alang bitu nah, alat pakake tajamnyo ndak ka jadi ciek lah. Iyo, harus tajam lah. Iyo, harus tajam. Ah, mambuek itu bitu lo, harus sifat saba. Oh, sabar. Iyo, ndak ado, kalau ndak sifat saba, ndak ka jadi dah. Ini lamo nah. Iyo. Ko contoh macam katopong ko bara tipih ka. Oh. Nah. Kalau ndak sifat saba, ndak ka jadi ciek lah. Jadi maknanyo harus saba, yo? Ah, saba, iyo. Tu alat kayu, pisaunyo tu, langsung ko ladiang atau? Tu pisau, kalau dah pisau tu golok atau gergaji. Gergaji, ah, itu. Basi ko? Iyo. Ah, itu sa alatnyo pambueknyo. Malihanyo angku samo pisau ajo? Iyo. Malihan pisau sudah, pisau ko ampaleh. Oh, di ampaleh. Iyo. Di ampaleh bagaimana? Ah, iyo, ampaleh. Tu ko, katopongnyo lai. Lah pasangan. Lah. Iyo. Anu katigo buka ko. Ha, tahan. Baru ambiak karambi ko tadi. Pasangan mari.